Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sè binè'an mon èjâwâb, èdu'aaghi ollè lakè sè ghântheng. Sè kaya polè. Sè lakè'an èdu'aaghi ollè binè sè raddhin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Lebur mon kompak, sè lakè'an ta' jâwâb. Apa kèng terro andi'â binè sè jhubâ'? Apa kèng polana panas ghâllu? Coba sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Sè sanget abdhina ta'dhimin, salèra'èpon sè molja pendiri Pondok Pesantren, èngghi ka'dinto salèra'èpon Nyai Hajah Akidah Usmuni, sanget abdhina ta'dhimin, Nyai Hajah Dewi Khalifah, jhughânan jajaran pangasuh sè molja salèra'èpon Kiai Muhammad Zainul Alim, Kiai Muhammad Luqmanul Hakim, sè ka'dimma beliau berdua mongghu abdhina, ka'dinto beliau is the best. Beliau terbaik bagi abdhina karena lebih dari kealiman beliau, beliau mempunyai akhlak yang luar biasa, beliau mempunyai sifat yang perlu kita teladani bersama. Beliau sabar, murah senyum. Kita doakan semoga beliau selalu diberikan kesehatan, zahiran wa batinan. Berikutnya, para jajaran asatid, asatidah, guru dari MTS dan Madrasah Aliyah Akidah Usmuni, adik-adik jajaran OSIS, OSIM yang sangat saya muliakan dan sangat saya banggakan, juga yang saya hormati teman-teman saya yang ada di balik layar ini, yang sekarang sedang mengikuti mata kuliah. Adik-adik, perlu diketahui dulu, salah satu mahasiswa aktif di sini saat ini menjadi ketua organisasi kepemudaan terbesar di Sumenep, yaitu Ketua Ansor. Ketuanya mahasiswa aktif di sini. Tahu namanya? Tahu? Yaitu Sahabat Rohman. Ya, kumringnya sedang pegang mic sekarang. Apa rumah kan? Ya, mau lengkap Kumri Rahman. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in. Saat ini Kita ditakdirkan oleh Allah berkumpul bersama guna melaksanakan dzikra Maulid Nabi dalam keadaan sehat dan dalam keadaan sempurna. Karena dari banyak ciptaan Allah, yang paling sempurna, yang paling bagus adalah manusia daripada ciptaan Allah yang lain. Perayaan ini, perayaan Maulid ini, sebagaimana yang disampaikan oleh Kiai Muhammad Zainul Alim tadi, ini tidak usah dibanding-bandingkan dengan perayaan yang lain. Maulid dibandingkan dengan perayaan ulang tahun bukan levelnya. Dalam ulang tahun isinya ngala' jhâjhân, èberri' lilin pas èserrop. Bâdâ lebbi èngala'aghi tellor, èkoteppaghi ka dâina. Ulang tahun, jân. Tellor èkoteppaghi ka dâina, ma' bisa. Bârâmma carana mèkkèr, jhâ' tellorra èghuring, ma' pas teppa' ka dâi. Bâdâ è dimma carana mèkkèr? Santrèyan. Itu adalah perayaan ulang tahun. Padâ bân empèyan nèka. Tellor bâjâna èghuring, mon ulang tahun èsabâ' ka dâi. Mon empèyan èghuring napa èsabâ' ka dâi tellor nèka? Sabâ' ka dâi. Èghuring. Dhâng-kadhâng ta' ghuring tellor. Jhâ' la tadâ' tellor sè èghuring. Kèrèman lambat polè. Maka jauh dari itu kalau dibandingkan. Dan kalau disandingkan, acara maulid disandingkan dengan kegiatan-kegiatan lain, maka akan mengalir yang namanya keberkahan-keberkahan. Maulid èpapolong bân acara OSIS, OSIS ollè keberkahan. Maulid èpapolong èlaksana'aghi neng è pondhuk, maka pondhugghâ ollè keberkahan. "Ma min baitin au masjidin au mahallatin quri'at fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam illa haffatil malaikah dzalikal bait awil masjid awil makan." Di mana ada tempat, è ka'dimma tempat manabi tempat ka'dinto èmaosè sareng maulid. Bait ka'dinto maos dhibâ', bersanji, maos shalawat, shalawat nariyah, shalawat sè palèng pandâ', sallallahu ala Muhammad, otabâ ghun pèra' dâteng tar mo'-kèmo'an, maka tempat itu akan mendapatkan hal penting, yaitu tempat akan èkep-kebbhi sareng malaèkat. Illa haffatil malaikah, èkep-kebbhi sareng malaèkat. Nomor dua, wa shallatil malaikah ala ahli dzalikal makan. Maka sè nomor dua, malaèkat nyo'onnaghi sapora mongghu ajunanèpon Ghustè Allah dâ' orèng sè bâdâ è tempat ka'dinto. Luar biasa ka'dinto. Sehingga èdhâbuwâghi sareng Kiai Muhammad Luqmanul Hakim, "Man adzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Mon orèng ngagungngaghi maulid, maka engko' dhâggi' sè aberri'â syafaat pagghi' neng è arè kiamat. Malar moghâ sadhâjâ kèngènga syafaatèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Amin, Allahumma amin. Adik-adikku yang saya banggakan, Nabi Muhammad adalah makhluk Allah yang spesial, ciptaan Allah yang sangat luar biasa, tidak bisa dibandingkan dengan ciptaan Allah yang lain. Wa kana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nas khuluqan wa khalqa. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto palèng bhâghussa manossa dâlem hal ciptaan tor dâlem hal akhlakèpon. Bentuk ahsan di sini yang kita garis bawahi. Ahsan itu adalah lebih, mempunyai arti sangat banget bhâghussa, yaitu Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Keberadaan Nabi Muhammad, baik dalam hayat beliau, walaupun beliau sudah meninggal, itu menjadi kebaikan kepada kita semua. Nabi belum meninggal menjadi kebaikan kepada kita. "Hayati khairun lakum." Engko' teppa' ghi' odi' arè dhâddhiyâghi kabhâghusân ka bâ'na. "Wa mauti," bân engko' bilâ la matè, "khairun lakum," ghi' dhâddhi kabhâghusân ka bâ'na. Apa yang dimaksud dengan kabhâghusân pada waktu Nabi masih hidup? "Fa asunnu sunanal," maka engko' dhâggi' aberri' carana ngalakonè kasunnatan-kasunnatan. Beliau sebagai contoh bagaimana menapak tilasi dan mengikuti perbuatan beliau yang nantinya kita mendapatkan pahala, yaitu karena kita mengikuti sunnah-sunnah Nabi. Sunnah Nabi itu banyak sekali. Kita sebagai santri, contohnya, sebagai santri adalah sebagai pelopor, pelaksana, dan pengikut sunnah Nabi. Ambil yang paling sedikit, santrè biyasana ka'dinto mon abhâjâng, sabellunna abhâjâng, mengikuti sunnah Nabi, èngghi ka'dinto alaksana'aghi siwak atau bersiwak. Onèng bersiwak? Yang punya siwak ngacung. Ah, tadâ' sè andi'. Oh. Sèttong, duwâ'ân. Binè'an sè andi' siwak ngacung. Adhu, tadâ' sè andi'. Padahal siwak ka'dinto perbuatan yang ringan dan pahalanya besar, dan bahkan, "Laula an asyuqqa ala ummati la amartuhum bisiwak." Jhâ' sakènga ra-kèra ta' maberrâ' ka tang ommat, maka siwak rè èpawâjibhâ bân sèngko'. Kadhâri rajâna ghânjhârânna orèng asiwak. Dâri napa siwak? Apakah yang dikatakan bersiwak? Ada yang tahu? Dâri kaju. Dâri bâto. Dâri napa polè? Dâri kalambhi. Dâri sesuatu yang kasar. Hanya yang lebih afdal dalam melaksanakan siwak adalah min arokin, dari kayu arok. Dari mana kayu arok? Ghi mellè. Nah, pas gratisan malolo. Mellè kayu, namanya kayu arok. Mustahabbun li kulli halin, sangat disunnahkan di setiap waktu. Kapan disunnahkan? Sebelum melaksanakan sholat, sebelum belajar, sebelum memegang kitab, sebelum ngaji, disunnahkan untuk bersiwak. Illa ba'da zawali lis-shaimi fardhon au naflan. Wakhtaran Nawawiyu adamal karahati. Kecuali bagi yang sedang melaksanakan puasa, maka tidak disunnahkan bersiwak setelah tergelincirnya matahari atau setelah duhur. Siwak nèka. Lah, nèka penting siwak nèka. Momen yang terbaik pada bulan Maulid, kita berusaha ngala' sè mang-dhemmang bhâi, yaitu memulai kita melaksanakan siwak. Siwak, asiwak. Ghunana siwak luar biasa manfaatnya. Satu, menambah kecerdasan. Nah, oh, ya. Menambah kecerdasan. Mon terro cerdasa, napa polè samangkèn nèka li kulli yaum fi hadzal ma'had, sawfa natakallam bil lughah arabiyyah, rè-saarèna pon para abhâsa Arab kabbhi, otabâ bhâsa Inggris, nèka kan bhuto cerdas. Èajhâri, èajhâri, loppaè polè, loppaè polè. Jelas siwakka la ta' sempat. Mon terro enga'a mufradat-mufradatta, asiwak. Nyoba buktèyaghi, pon. Siapa lagi? Siwak. Bârâmma carana asiwak sè bhâghus? Èngghi ka'dinto kalabân sè èriwayattaghi, bânnya' riwayat, èriwayattaghi sareng Habib Baqir Al-Qadri, aropa'aghi bellu', enga' bellu'. Nah, nga' nèka. Seret, tapè maso' ka dâlem. Nah, nèka kan mon pas maso' ka dâlem, bâllu' nèka. Sèttong, duwâ', srèt nèka. Sèttong. Nomer duwâ', èolang polè. Sampè' nga' bâllu'. Duwâ', tello'. Nah, nèka bersiwak. Seperti angka delapan yang dimasukkan ke mulutnya. Aroknya itu dipipih dulu, èpaancor adâ'ân, ma'lè ta' sakè' lèsanna otabâ ta' sakè' ghusèna. Saamponna ka'dinto, massu, èsepsep sakonè'. Iyâ. Siwak sè èsepsep, kana. Demma, arè ma' pas kerras. Shallu ala Nabi Muhammad. Panas. Tidak apa-apa. Nanti keringat kita sebagai bukti kalau kita cinta kepada junjungan kita. Asiwak. Nomor dua, saamponna asiwak nèka hal sè ringan yang juga disunnahkan, mon awai notop lèsanna. Nah, kaulâ terro onènga carana notop lèsan mon awai. Praktekka, bârâmma carana nèka? Rèng santrè kabbhi nèka. Nah, carana awai mon ètotop ngangghuy tanang sè kacèr, ngangghuy tengngana tangan sè kacèr. Ini punggungnya, ini perutnya. Dhâddhi mon ngangghuy sè kacèr nga' nèka. Hai. Tapè kèng ta' osa kèrèt, kala on-laon. Hai. Nomor dua, mon ngangghuy sè kanan, bibutuni al-yumna, bibutuni yadihil yumna. Nah, mon sè kacèr, bidhohri yadihi al-yusra. Ngangghuy pa'-dâpa'na. Mon ngangghuy sè kanan. Nah, nèka. Nah, nèka carana mon awai. Ringan, kan? Ringan. Tapè kèng ghi' ta' pernah èpraktekkaghi. Mon awai, mon santrè nèka napa polè pas neng è kamarra. Napa polè pas katondhu kancana lep-lep, talep-lep. Pas jhât èsembhurraghi ka kancana. Dhâddhi kagiatan malem, musyawarah malem, PR ta' ghellem marè. Entar maso' ka kamarra, kancana la ta' tèdung, lè, ta' lèyar. Wah, asembhur kan. Hah, adâ' burung sè tèdungnga kalènger. Kalènger kancana. Bâdâ carana mon awai nèka. Sebagai santri, sebagai pelopor nanti, dhâddhi mon molè, dâpa' ka compo'na mon awai nga' ghâruwa carana. Bânnè pas èsembhur, bânnè pas èkèrèt. Wah. Nah, nèka beberapa kesunnahan-kesunnahan, yaitu ketika Nabi masih hidup. Jadi, Nabi mengajarkan kesunnahan-kesunnahan. Jhughân bânnya' kesunnahan-kesunnahan yang telah diajarkan oleh Nabi sebagaimana yang diterangkan oleh ustad-ustad kita. Nomor dua, ketika Nabi masih hidup, beliau itu sebagai tasyri', yaitu sebagai penuntun syariah. Nabi mengajari syariah kepada kita, hukum-hukum agama, hukum-hukum Islam, hukum-hukum fikih yang mengajarkan kepada kita, yaitu Nabi, sampai saat ini melalui para sahabat, tabi'it tabi'in, sampai kepada para imam, kemudian sampai kepada kiai, sampai yang kita rasakan dari tasyri' atau syariat yang telah diajarkan oleh Nabi kepada kita. Contohnya, suatu ketika bâdâ sahabat nèka mèyos melakukan perlayaran, nyebrang ka tasè'. Nyango' aèng sahabat ka'dinto, bâh, aèngnga sakonè' ternyata. Bâh, bârâmma rèya mon awudu'a, jhâ' aèngnga ya' sakonè'. Bârâmma mon pas èkaudhu', dhâggi' sè èènoma tadâ'. Mon ngènom aèng tasè' bânnè tamba ta' pelka', mala tamba pelka'. Mator dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, "Ghustè Kanjeng Nabi, kadhi ponapa ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi? Bâdâ aèng ka'dinto, abdhina neng è parao, manabi pas èènom ka'dinto, pas sè èghâbây udhu' sobung. Manabi èghâbây udhu', maka kadhi ponapa dhâggi' sè ngènoma abdhina?" Maka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Fil bahri ma'uhu tahirun wa maitatuhu wa hillu maitatuhu." Terhalal bangkainya. Di dalam air, air laut itu airnya suci. dan bangkai di dalam air laut itu halal. Nah, itu adalah tasyri' yang disyariatkan oleh Nabi, yang maksudnya mon aèng tasè' nèka hukumma soccè. Maka pas mon awudu'a è dâlem berlayar atau di tengah laut, itu sah berwudu menggunakan air laut. Jhughân jhuko'an otabâ hewan yang ada di air laut, air tasè', nèka halal. Bangkainya halal, artèna ta' osa èsambelli. Nyaman napa bhunten? Nyaman. Dhâddhi sè awudu'a ghellâ' sahabat nyaman langsung awudu' ka aèng tasè'. Sè nemmo jhuko', nah, kakap otabâ jhuko' sè laèn, nèka ghibâ ka attas, temmo matèna, maka nèka ta' osa sambelli, polana halal mayyidda atau bangkai yang ada di lautan. Buh, sossa. Mon pas kodhu sambelli bangkai di lautan, sossa nèka. Èngghi mon nemmo jhuko' sè rajâ, pèndhâng, cakalan, mon pas jhuko' kèndhuy. Mon nemmo sè ghi' nyambelli nè'-kènè' ngakassa. Kan abit. Nah, karena dhâbuna Kanjeng Nabi sebagai hukum bahwa bangkai hewan yang ada di laut ini hukumnya halal. Itulah syariat yang disyariatkan oleh Nabi masa hayat beliau atau ketika beliau masih hidup sebagai khairun lakum. Wa mauti, sampon engko' la tadâ', engko' la matè, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, khairun lakum, ghi' dhâddhi kabhâghusân ka bâ'na kabbhi. Nèka luar biasa, bâkto hayat beliau sebagai jadi kebaikan terhadap umatnya, walaupun beliau sudah meninggal, sebagai kebaikan juga kepada kita. Bagaimana maksudnya? Ketika saya sudah meninggal, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, ghi' dhâddhi kabhâghusân ka bâ'na, maka amala inna a'malakum tu'radu alayya. Kalakowanna tang ommat, tang ommat sampè' bilâ bhâi arèya tang ommat, tu'radu alayya, arèya ghi' èpatao ka sèngko'. Nèka Ghustè Kanjeng Nabi, OSIS mabâdâ molod, mon bhâghus kalakowanna jârèya, hamidtullah, maka engko' asokkor dâ' Ghustè Allah. Wa in kana syarran, mon kalakowanna a'mala ghellâ' kabulâna ka'dinto jhubâ', maka istaghfartullah lakum, maka engko' mènta sapora dâ' Ghustè Allah dâ' bâ'na kabbhi. Nah, dhâddhi para rabu, sè kadhi èatorraghi ghellâ' bahwa kegiatan kita ini disaksikan oleh para almarhumin, para sesepuh kita, disaksikan oleh guru kita juga, yaitu Kiai Haji Doktor Safraji. Juga disaksikan saat ini. Lebih dari itu, kalakowanna bâ'na kabbhi, kita semua ini èpatao dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi, ommaddhâ ajunan dhâ'-ngodâdhân nèka asakola mabâdâ molodhân. Oh iyâ, mon nga' jârèya, alhamdulillah. Ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi, ommaddhâ ajunan sè lakè'an nèko nyeltè' kancana. Adhu, iyâ mon nga' jârèya tang ommat, engko' nyo'onnaghi sapora. Ya Allah, sapora'aghi nèka, ya Allah. Nèka budi la ko' nyeltè' kancana, ya Allah, ya sapora. Nyo'onnaghi sapora Ghustè Kanjeng Nabi. Lah, nyaman napa bhunten? Asokkor napa bhunten? Bhunga napa bhunten dhâddhi ommat Ghustè Kanjeng Nabi? Bhunga. Mèla dâri ka'dinto, sebagai pelajar, sebagai generasi penerus, bentuk kebhunga'an terhadap lahirnya junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini diluapkan, direalisasikan dengan perjuangan sebagai pelajar. Kita sebagai pelajar, sebagai umat yang baik, maka harus melakukan perbaikan-perbaikan menuju kebaikan sehingga menjadi yang terbaik. Nah, marè catet, kana'? Jhâ' dhâddhi putri kipas, kertas ghâbây keppa. Adâ' la tolès. Lalak, lalak. Apa sè ta' lalak? Sebagai pemuda, sebagai generasi penerus, sebagai umat yang baik, kita harus melakukan perbaikan-perbaikan menuju kebaikan sehingga kita tergolong meraup yang terbaik. Tolès, ghi? Ayo, tolès, sè tadâ' pulpen. Ghellâ' sareng kèyaè pakon nyambi pulpen, nyambi kerupuk. Lalakon santrè satèya. Bilâ la abhâjâng, bilâ abhâjâng dhuhur. Ghi' bâdâ sè nyambi kerupuk, ghi'. Ghi' ngampong ka kancana. Arè bânnè siwak sè èbâri kerupuk. Rè kan ta' ètemmo jâgâ. Nangalè dhibi' kaulâ. Jhâ' kaulâ kanto kèya mon bân Ahad bân Sabto nè. Arè abhâjâng apa kan kerupuk. Rebbhu'ân bâdâ sè nyambi es ghi. Dâri tèmor abhâjâng ka kanto, ka masjid, nyambi es, nyampong ka kancana. Adhu, arè nèko siwak èlang, asiwak es. Bâdâ sè asiwak pentol. Adâ' apa jârèya ka kalambhina mèra kabbhi. Pelajar yang baik, generasi yang baik harus melakukan perbaikan-perbaikan untuk menjadi kebaikan dan kita meraup yang terbaik. Ini sesuai dengan misi dan impian oleh Rasulullah, yaitu khairun nas anfa'uhum linnas. Ghus-bhâghussa manossa, iyâ arèya manossa sè bisa aberri' kamanfaatan ka orèng laèn. Khairun nas anfa'uhum linnas. Ghus-bhâghussa manossa, orang yang terbaik adalah orang yang bisa memberikan kemanfaatan kepada yang lain. Orang yang terbaik adalah orang yang bisa memberikan kebaikan kepada yang lain. Karena itu, adik-adikku, mumpung masih di pondok, mumpung masih belum berhenti, masih semangat dalam belajar. Nah, biasa, talèn locot cepo' angin. Sponsor, sponsor. Shallu ala Nabi Muhammad. Tugas apa dari seorang santri itu? Yaitu terus berusaha dia melakukan perbaikan-perbaikan. Perbaikan apa yang harus pertama dilakukan? Yaitu perbaikan akhlak, perbaikan budi pekertinya. Dia berusaha untuk menjadi orang yang terbaik. Kita nyaman, jhâ'. Mon laddhing terro tajemma, nèka pertamana kan dâri bessè. Bessèna èberri' apoy, lu kadâ', marè èberri' apoy, ètotto, ètotto, èghânsè-ghânsè, buru tajem. Sama dengan itu juga, berakit-rakit dahulu, berenang-renang ke tepian. Bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Seorang santri seperti itu, harus bersakit-sakit dulu. Nanti kita akan menuai kebahagiaan setelah kita pulang dari pondok. Buh, ta' nyaman santri nèka, jhâ'. Mandiya antrè. Tèdungnga ghi' ru-ghâruwa capo' korèng. Sala capo' korèng, ghighi ta' bârâs. Ghighi ta' bârâs, kanca ngerrènger. Adâ' ta' nyaman. Nah, dengan seperti itu, maka jiwa seorang santri ini terlatih. Karena kalau di masyarakat, bagaimana di palèman dâ' masyarakat, maka apa yang dilakukan di pondok nanti itu akan dirasakan kelak di masyarakat. Mangkana, dhâbuna mon ngèco' jhârum neng è pondhuk, maka neng è roma ngèco' jhârum. Mon lako tèdung neng è pondhuk, neng è roma andi' hotel. Nah. Ngèco' jhârum è pondhuk, dâpa' ka roma ngèco' jhârum. Mon lako tèdung è pondhuk, pangajiân tèdung, motola'a tèdung, abhâjâng sobbhu, kèyaèna marè, ustadda marè, cekka' kadhibi'. Atèdung teppa' asojud. È roma andi' hotel. Hotel. Nyaman. Jhâu dâri Topotè, entar ka Taratè, entar Ajain. Sè ngèrèm, iyâ, Cong. Arè, Cong, sopajâ mellè kètab, adâ' èkabelli jhâil. Tèdung malolo. Lambâ' nèka, santrè sè lambâ' nèka, patèdungnga nèka palèng sakonè' 2 jam. Abit pon, Pak. 2 jam nèka, bân malem. Bâdâ sè dâri Polo nè? Ada yang dari Sepudi? Berapa orang? Coba ngacung yang dari Sepudi. Satu. Oh, banyak. Song, dua, tello', empa', lèma'. Oh, ternyata banyak. Nyawa taruhannya. Iya, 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 iya. Iyalah, iyalah, 11. Bânnya' ternyata ribodai. Bâri' korang nèka kabodai. Entar ka nong-ghunong bân napa ini? Tongna, tongna? Ghâl-tegghâl. Ghâl-tegghâl. Bânnè. Ghâl-tegghâl. È Kodai nèka bâdâ duwâ' kecamatan, Nonggunong bân Ghâl-tegghâl. Ghâjâng. Dâri Ghâjâng Nonggunong, duwâ' arè kaulâ ka Kodai nèka. Ternyata neng è Kodai nèka jhâu, tarètan, sampè' kaulâ mabu'. Dâpa' ka talatè mangkat nawaitu ta'alluma li i'la'i kalimatillah, mangkat niyat kaulâ ngajhi ka talatè, ka akidah Usmuni, kaangghuy nèngghiyaghi aghâmana Ghustè Allah, kaangghuy nèngghiyaghi perjuangan Islam. Maka dâpa' ka talatè ternyata pas ollè saarè duwâ' arè ta' pernah, ollè tello arè pa' arè, pas semangatta toron, pas. Kaloppaè jhâ' sè dâpa' ka talatè osa nompa' parao, osa nompa' kapal, malah bisa sampè' kodhu mabu' sè dâpa' ka talatè. Maka kodhu kaènga'è apa tujuan kita ketika mondok, apa impian kita ketika mondok. Impian ketika mondok, cita-cita yang ketika mondok diinginkan dari rumah itu harus ditulis. Tolès sabâ' neng è cendhelana lemarina. Ingat tujuan dari rumah. Dhâddhi bilâ mokka' lamarina, mokka' ngala' kalambhi, enga'. Ingat tujuan dari rumah. Oh iyâ, engko' rè mangkat èsoro ajhâr, engko' mangkat rè èsoro ajhâr hadis, èsoro ajhâr Al-Qur'an, èsoro ajhâr ilmu fikih, ilmu sè laèn. Maka dâpa' ka pondhuk pagghun terros semangat. Kenapa kok harus terus semangat dalam menuntut ilmu? Agar santri tersebut menjadi santri yang alim, yang tahu, yang soleh. Kenapa kok harus menjadi soleh? Karena kembali ke tadi, kita sebagai santri bukan cuma tugas lagi selain menjadi soleh, yaitu juga bisa mensolehat orang lain, mensolehkan orang lain. Yang solehah juga mampu memberikan kesolehan atau bisa mensolehahkan orang lain. Jadi, tidak cukup menjadi orang yang soleh saja, maka dia harus menjadi orang yang muslih. Tidak cukup menjadi orang yang solehah saja, tapi dia harus menjadi muslihah. Nah, inilah tugas santri yang itu sesuai dengan diinginkan oleh Rasulullah, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Ghus-bhâghussa manossa èngghi ka'dinto sè bisa aberri' manfaat ka orèng laèn. Memberikan manfaat ka orèng laèn berarti dia telah belajar kemanfaatan. Bisa ngajhâr ka orèng laèn, berarti dia sudah mempunyai ilmu. Dhâddhi, samangkèn dhât-ngodâdhân otabâ santrè sè baru-baru samangkèn, jhâman-jhâman samangkèn, salah memahami tentang barokah. Dina kana' pokok la long-nolongè pondhuk arè barokah. Lah, barokah nèka ziyadatul khair, atambâna kabhâghusân. Dhâddhi kodhu bhâghus, kadhâ' buru khair. Dhâddhi kan mon lesso sakola kan pas asapowan, ya. Ma' ta' sakola, anu, Bu, kerja bakti, lah. Anapa kerja bakti? Terro ollè barokah. Polana kèng lesso sè sakola. Bânnè kèng polana asapowan. Bilâ soro asapowan sakalè, asakola. Nah, nèka nyamana tabhâlik samangkèn. Karena samangkèn nèka solesson, santrèna solesson. Maka sopajâ ta' solesson, kodhu ngènom jhâmo. Jhâmona nèka cap jâ-kajâ. Nah, kodhu cap jâ-kajâ. Ta' nyaman, jhâ' mutlak ajhâr, mutola'ah, sholat berjemaah, sholat qobliyah, ba'diyah, tok-antok èjâgâi tahajjud, adduha, maos Qur'an, ta' nyaman. Maka kodhu jâ-kajâ. Onèng jâ-kajâ? Paksa'aghi, yaitu sebagai orang yang sobirin, orang yang sabar, sabar dalam menuntut ilmu. Jadi, adik-adikku semua, empiyan nèka jhâ' sampè' kaloppaè. Mengungkapkan rasa cinta kepada Rasulullah ini sesuai dengan di mana Anda berada. Saat ini Anda berada sebagai pelajar, maka harus menjadi pelajar yang bisa mampu membahagiakan Rasulullah. Dan ini sudah betul, kegiatan belajar mengajar sebagaimana yang dibimbingkan oleh Doktorandus Kiai Haji Safraji, yaitu adalah, "Laisa hunaka ahabbu ilayya illa ta'limil ilmi wa tansyril ilmi. Tidak ada yang dapat membahagiakan saya, tidak ada yang lebih membahagiakan saya, katanya Nabi, selain tempat tersebut diisi dengan kegiatan belajar mengajar. Jadi pondok ini kegiatan, ada kegiatan belajar mengajar, ini merupakan santa dan bukti bahwa kita adalah kegiatan ini dirindukan dan menjadi kebahagiaan kepada Nabi. Ahabbu ya, jadi sangat pembahagiaan itu adalah kegiatan belajar mengajar. Jadi, sebagai pelajar bukti cinta kepada Nabi, dia memaksakan diri untuk terus belajar. Ngartè ta' ngartè ka pangajhârna, nèka ta' dhâddhi masalah, sè penting ajhâr saja. Adhu, engko' ta' ngartè, terrangaghi rè fisika bârâmma. Ajhâr, sè la ta' ajhâr kana ngoca' ta' ngartè. Nah, mon ta' tao, atanya'aghi ka sè lebbi tao, ka kancana, atanya ka ketua kelassa. Ta' onèng ka ketua kelassa, maka atanya ka ustadzah, ka pak guruna, ka ibu guruna dhâggi'. Mon ta' tao. Lah, mon la ta' ajhâr sakalè ngoca' ta' tao, maka nèka teppa' ka santrè sè tomos. Tomos. Santrè ka sè tomos. Èsoro ngafallaghi Alfiyah, ollè setengah bait, la lesso. Afalla lèma bait. Ya adâ' teppa' ka santrè sè tomos. Impina apa? Ingin punya hotel. Karena hobinya tidur di pondok. Sobung, ghi. Mon tèdung è pondhuk ta' kèra andi' hotel è romana sampèyan. Mon tèdung è pondhuk nèka ta' ollè èlmo. Mangkana neng pondhuk kodhu masakonè' tèdung. Bârâmma carana masakonè' tèdung? Kodhu masakonè' ngakan. Bârâmma carana kodhu masakonè' ngakan? Kodhu masakonè' ngènom. Mon orèng lako ngènom, biyasana nèka lako lapar. Mon lako lapar, pas lako ngakan. Mon lako ngakan, biyasana mon tabu' nyang-kanyangan, biyasana lako awai. Bilâ lako awai, biyasana lako tèdung. Mon lako tèdung, dhâddhi santrè sè tomos. Nah, lèng la teppa' ka santrè sè tomos, bilâ ètanya'aghi, pas awai, Pak. Bârâmma rèya? Molè ka romana la. Bârâmma rè, Cong? Arèya la lahir anona bâ'ân, embughâ. Arèya ya' kalowar ana'na la. Ongghi, Bu, bârâmma rèya? Parokpa, Bu, binè'. Bârâmma carana mon akèka rè, Cong, mon binè'? Apa ngangghuy embi' lakè', apa ngangghuy binè', apa ngangghuy sapè, ngangghuy apa? Jhârân. Adâ' pas awai, Pak. Wah, arapa ma' awai, Cong? Katondhu kaulâ ta' onèng. Nèka polana neng pondhuk tomos. Sossana neng è budi. Dhâddhi mon orèng sossa nèka biyasana bâdâ neng è tabu'na bettès bâdâ è. Bâdâ nèka sossa neng è adâ' ghumèra. Sèttong, orèng nompa' becak sè tabra'an. Mon sè laèn nèka biyasana mon orèng kasta, orèng sossa kasta nèka biyasana bâdâ neng è budi, kecuali orèng nompa' becak tabra'an. Kasta kok nompa' becak, sè tabra'an è adâ'. Nah, orèng kasta pagghun bâdâ neng è budi. È budi. Nah, dhâddhi mompong malè empèyan ta' kasta, maka kodhu rajin belajar sè ka'dimma aropa'aghi buktè rasa cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâggi' empèyan ajhâr, kalakowan ajhâr empèyan neng è compo', neng è kamarra, nèka pas èbhâkta dâ' Rasulullah, èpaonèng dâ' Rasulullah. Nèka Rasulullah, ka'dinto nyamana ano, Sidina dâri Podai. Nèka ajhâr malolo, oh iyâ, alhamdulillah. Nèka pas bhunga Rasulullah. Mèla dâri ka'dinto, biar tidak bertepuk sebelah tangan, Rasulullah telah mencintai kita, maka kita harus membalas cinta kita kepada Rasulullah. Terro onènga, lu, sanapa kalè empèyan maos shalawat saarè samalem? Sè maos 100 kalè saarè samalem? Ngaju, ngaju. Sè maos 50 kalè? Nah, mon kaulâ saarè samalem, palèng sakonè' nèka sekaligus promosi nèka. Kaulâ palèng sakonè' saarè samalem nèka 10.000. Sabar, Kanjeng, ya. Nèka onèng, anapa kaulâ ma' maos 10.000? Polana kaulâ taon bâri' 10 Muharram 1440. Samangkèn 1440 tong, ngghi. Dua, dua, Pak. Dua. Dua. Di 1440 berarti 2 taon. 2 taon jhungadâ'ân, nèka kaulâ teppa' bhuto obâng. È dhâlem bâkto 5 arè, usa andi' obâng 85 juta. Aduh. Mondhuk sampèyan. 85 juta. Coba ka Polda yang nèka li-bâliyân sampè' pol-polan anona, paraona. Bârâmma carana? Èmaosaghi shalawat. Èkèrèt bân kaulâ shalawat saarè samalem 10.000. Bân tekajhât, nèng. È dhâlem bâkto korang lebbi samènggu, kaulâ tekajhât andi' obâng 85 juta. Bân sampè' samangkèn kaulâ pagghun maos 10.000. Bân anapa ma' ta' bân arè polè 85 juta? Ghi' kaulâ ta' mènta obâng terros. Rogi. Rogi. Kèng kaulâ terros maos shalawat sampè' samangkèn, polana kaulâ todus. Lho, arè mon teppa' bhuto ma' maca shalawat ka sèngko' rè, kan. Mon la ta' bhuto, la ta' maca shalawat, kan todus. Dhâddhi, kaulâ bertekad dari 2 tahun yang silam, tanggal 10 Muharram, itu saya membaca sehari semalam 10.000. Tekajhât. Nèka jurus mujarab. Mujarab. Onèng mujarab. Hadza mujarrabun. Teruji, sudah terbukti. Ketika mempunyai impian apapun, seorang pelajar ingin menjadi pelajar yang alim, seorang pelajar ingin mempunyai impian pelajar yang sukses, maka jurusnya yaitu memperbanyak baca sholawat. Nah, nèka resep shalawat. Ghi' buruwân. Nèka cerita nyata nèka, ta' osa ka sè lambâ'-lambâ', sè samangkèn bhâi. 10 Ramadan, Ramadan ghi' buru, kaulâ ajhuwâlân sarong. Nah, saporana bânnè promosi sarong. Ajhuwâlân sarong, èsabâ' ka ca-kanca sarong kaulâ. Bâh, ta' majâr kanca. Cekka' obângnga kanca. Dhâddhi kaulâ andi' otang ka jhurâghân. Sala andi' otang ka jhurâghân, pèssèna bâdâ è kanca, ghi' ta' ghellem bisa majâr. Bârâmma carana? Ghi' bâdâ karèna istiqomah shalawat 10.000 bân jhurâghân pas èangghep lunas. Èangghep lunas bân ghi' èberri' pèssè 3 juta, kaulâ. Allah. Nyaman apa ta' nyaman? Persis. Nèka barokana maos sholawat. Nèka è dhâlem sè kaoladhân mata. Sè è dhâlem ta' kaoladhân mata, manabi maos shalawat bânnya', maka ka'dinto bhâkal èparèngè katennangan atèna. Atèna èparèngè katennangan. Ketika hatinya sudah tenang, maka pikirannya pun sudah tenang juga. Maka kalau pikirannya tenang, hatinya tenang, èlmona sè èpamaso' nèka ghâmpang maso'. Atè bân pèkkèran nèka èlmona la ghellas. Ghellas mon li-ghuliyân malolo, pas ètotta'è aèng nèka nompa. Orèng atèna mon ta' tennang, mon ta' mutmainnah atèna, bilâ èyessè'è pangajhârân, la kalopaèn. Maka kodhu bârâmma cara sebagai santri harus memperbanyak baca sholawat. Sakejjhâ' 10.000 nèka. Nah, sampèyan marè dhuhur, toju' sakejjhâ', maos shalawat 10.000. Adhu, ya Allah, abdhina kalabân barokana shalawat ka'dinto, abdhina tawassul kalabân shalawat ka'dinto, bukka'aghi atè abdhina, ya Allah, sopajâ ollè èlmo sè nafi' tor barokah. Nah, nèka ceppet terkabul. Allahumma sholli ala Muhammad. Sanggup maos shalawat? Sanggup. Karena sanggup, maka dhâri sè ghellâ' sampè' samangkèn, intina kaangghuy arassa'aghi tor meluapkan rasa cinta dâ' Rasulullah, èngghi ka'dinto sebagai santri, sè pertama kodhu ongghu-ongghu ajhâr. Harus ada perubahan-perubahan. Sè pertamana ajhâr 5 mennit, ètambâi ka 10 mennit, dhâri 10 mennit ètambâi ka 20 mennit, sampè' dhâddhi waktu-waktunya di pondok diisi dengan belajar. Nomor dua, jhughân aropa'aghi buktè cinta dâ' Rasulullah, èngghi ka'dinto kodhu mabânnya' maos shalawat. Kalabân shalawat saikhlassa tor sakasokana, maos shalawat sè lanjhâng, maos shalawat sè pandâ', maos sè ta' patè lanjhâng, ta' patè pandâ', èatorèn. Karena dengan memperbanyak baca shalawat, apa yang kita impikan ini tergapai semua. Sahabat-sahabat, adik-adikku, semoga cita-cita kita semua terkabulkan dan semoga cita-cita guru-guru kita semua ini terkabulkan. Ala hadhihi niyah wa ala ma nawa masyaykhina. Al-Fatihah. Juga Fatihah kepada orang tua kita, kedua orang tua kita, semoga tetap diberikan kesehatan zahiran wa batinan, rezekinya diberikan rezeki yang banyak, halal dan barokah, sehingga sè kèrèman tadâ' sè lambat-lambat polè. Ya, jhâ' lako bânnya', jhâ' lako mènta nya'-bânnya' kèrèman, tapè mon terro ta' lambat. Al-Fatihah. Saka'dinto sè bisa abdhina atorraghi sadhâjâ kacang kolangan, abdhina nyo'on sapora sè sobung bâtessèpon. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.